Yiem naaiv mingh oc, biei norm buoqc zaangc aeqv, mbuo hoqc taux Janx nyei waac gorngv building marriage God's way, ei Ziouv ceix jaa oc. Ih hnoi benx da'yietv ginc oc. Da'yietv ginc gorngv laanh hnamv laanh fai oc, love one another, se benx mbuo nyei da'yietv ginc. Nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh i kang oc, Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc mingh taux 35 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux da'juov yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc da'yietv kang oc. John chapter 13, verse 34 to 35. Naaiv doqc i yiemc naaiv hnangv, mv baac liuz nor daaih mingh ga'ndiev doqc gauh camv deix oc. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Liuz mbuo aengx koi mingh mangc taux yie wuov Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'juov yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Mbuo gorngv taux gorngv oc, building marriage God's way, ei Ziouv ceix jaa oc. Ih hnoi benx da'yietv ginc gorngv taux gorngv laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh oc, ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei maengc yiem ninh nyei waac oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, meih se hnamv mienh nyei gorn. Zaangc Diex, yie mbuo duqv zipv meih nyei hnamv, duqv zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Ziouv, duqv zipv longx jiex nyei hnamv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo duqv zipv longx jiex nyei hnamv daaih, yie mbuo horpc zuqc bun meih nyei hnamv bun taux ganh dauh mienh. Jiez gorn ganh dauh mienh yiem fatv jiex se yiem yie mbuo nyei jaa. Yie mbuo zoux nqox nyei mienh, fatv jiex se yie mbuo nyei auv. Zoux auv nyei mienh, fatv jiex se yie mbuo nyei nqox. Mv gaengh maaih jaa nyei mienh zaih dangh nziouv zanc yie mbuo maaih jaa. Zaangc Diex njaaux yie mbuo hnangv haaix nor ceix jaa ei jienv Ziouv nyei waac. Laengz zingh oc Zaangc Diex, yie zieqv duqv yietc nyungc cuotv liuz yie mbuo njoux en nyei naaiv seix zaangc, longx nyei jaa, kuv nyei jaa, dongh Ziouv ceix nyei jaa, benx jaaix jiex jienv jiex nyei fuqv yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Tov Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc, mv gunv gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc haih nzangc jaa, dorng jaa daaih haaix lauh, mv gaengh dorng jaa, maaih norm ziangh hoc Ziouv nyei waac haih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, haih njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih nzieqc nzingx nyei haiz Ziouv nyei waac. Dongh maaih longx nyei jaa, tov Ziouv ganh aengx tipv bun ninh mbuo gauh benx kuv nyei jaa. Dongh jaa dongh ninh mbuo kouv nyei jaa, tov Ziouv haih bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo haih benx longx nyei jaa, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih zuqc taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc haih goiv daaih haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih duqv benx maaih longx nyei jaa yiem naaiv seix zaangc, maaih buangv nyei jaa, dongh maaih jaa dongh Ziouv nyei mouz deic, Ziouv liepc daaih nyei jaa, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv baamh gen hnangv jiex gorngv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv cuotv liuz njoux en nyei fuqv, cuotv liuz mbuo nyei salvation oc. Maiv maaih yietc nyungc ndongc duqv kuv jaa nyei fuqv jaaix jiex bun mbuo. Naaiv se gorngv mbuo hnamv taux naaiv nor, baamh gen oc, mbuo buatc nyei oc, hnangv Janx nyei waac gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv, heaven on earth fai hell on earth naaiv, yiem mbuo dorng nyei jaa. Maaih longx nyei jaa se hnangv tin-dorngh yiem naaiv baamh gen. Maaih waaic nyei jaa naaiv se hnangv deic nyuoqc yiem naaiv baamh gen. Janx nyei waac hnangv nor gorngv taux. Weic naaiv jienv nyei maaih ziex nzunc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv duqv tin-dorngh yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo juangc jienv hoqc hnangv yie gorngv nor, benx norm domh hoz dauh ei Ziouv nyei waac ceix jaa, fai gorngv ei Ziouv ceix jaa. Ih hnoi benx da'yietv ginc oc. Naaiv da'yietv ginc naaiv jienv jiex benx mbuo nyei gorn, benx mbuo nyei yietc nyungc dongh wuov mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor ceix jaa ei Ziouv se da'yietv nyungc mbuo hoqc taux se gorngv oc, oix zuqc hnamv, oix zuqc maaih hnamv. Liuz Ging-Sou gorngv oc, mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh. Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei nqox. Hnangv naaic zoux se puix sienx Yesu nyei mienh. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Hnangv nor hnamv oc. Siev ganh nyei maengc nyei hnamv se benx yietc nyungc jienv jiex oc. Jienv jiex nyei yietc nyungc bun mbuo mangc taux gorngv benx mbuo haih ceix mbuo nyei jaa. Yesu ninh gorngv oc, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Siang-lingc naaic hnangv nor benx siang-lingc. Maaih deix mienh ninh mbuo doqc taux naaiv gorngv, Ov, naaiv benx siang fai? Naaiv mv zeiz siang. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv meih mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yiem loz-ngaengc waac hnangv nor gorngv oc, njaaux taux mbuo. Yesu gorngv nyei se mv diuh siang-lingc naaiv mv zeiz gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor oc. Mv baac mv diuh siang-lingc naaiv mbuo zuqc hnamv mienh maaih siev nyei hnamv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mv nyungc hnamv naaiv benx siev nyei hnamv oc. Hnangv nor siev, Yesu hnamv mbuo siev ninh nyei maengc nyei hnamv benx yietc nyungc jienv jiex nyei bun taux gorngv wangc siangx nyei jaa. Sortv mbuo maaih jaa dongh Tin-Hungh ceix jaa ei Tin-Hungh waac, mbuo zuqc maaih siev nyei hnamv yiem i hmuangv naaic. Liuz nzunc mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix mbuo gorngv, mbuo hnamv zuqc gorngv, Ov, yie mv gaengh maaih jaa. Mv baac yie sienx gorngv maaih hnoi mbuo oix maaih jaa nyei. Sortv mbuo mv gaengh maaih jaa deix oc, mbuo gorngv, Yie mv gaengh maaih jaa fai? Mbuo yaac zuqc hoqc taux naaiv nyei. Weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv fai ni, mbuo fun fai ni, mbuo faqv fai ni, oix zuqc hiuv duqv taux gorngv yietc nyungc jienv nyei naaic ei Ziouv ceix nyei jaa naaic hnangv nor. Liuz mbuo zuqc haiz taux naaiv, zuqc hiuv taux naaiv. Mv baac maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv gorngv, Yie zungv dorng jaa daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv oc. Mv gunv gorngv dorng jaa duqv ziex ziepc hnyangx baac, ndongc haaix lauh baac, mbuo haih zorc bun mbuo nyei jaa gauh longx, weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh liepc jaa, Tin-Hungh ganh ceix jaa oc. Ninh oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ceix mbuo nyei jaa ei jienv ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, mbuo dorng jaa naaiv mv zeiz gorngv, ov, mbuo goiv lorz buatc daaih. Yiem Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh zeix mbuo daaih, ninh liepc mbuo nyei jaa. Dauh doix mienh dorng jaa naaic, Tin-Hungh dorh mv dauh m'sieqv dorn mingh bun mv dauh m'jangc dorn. Tin-Hungh yaac yiem mv dauh m'jangc dorn nyei mbungv zorqv cuotv daaih bun mv dauh m'sieqv dorn. Yie hoqc taux dorng jaa jauv camv nyei ziex nyungc nyei oc, mv baac yie hoqc taux yietc nyungc siang nyei bun taux yie hmuangx oc. Yie hnamv taux nyungc naaic, zinh ndaangc yie mv gaengh buatc taux naaiv ih zanc, mv baac yie buatc taux zoux haaix nyungc m'jangc dorn caux m'sieqv dorn dorng jaa i dauh benx yietc dauh oc. Yie hnamv taux naaic oc, aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac yie hnamv taux yie zaah taux dorng jaa nyei gorn zinh ndaangc, Tin-Hungh longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zoux m'sieqv dorn daaih, zorqv ninh nyei mbungv cuotv daaih oc, benx yietc dauh m'sieqv dorn daaih. Mv baac liuz mv nzunc hnoi m'sieqv dorn dorng jaa caux m'jangc dorn dorng jaa daaih oc, aengx benx yietc dauh oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo dorng jaa naaic mbuo nzuonx daaih aengx gapv aengx benx yietc norm sin. Liuz norm mbungv aengx nzuonx daaih oc. Naaiv dorh Tin-Hungh zeix nyei oc. Yie hnamv taux naaic gorngv, wow, yie gengh mbuoqc horngh haic bieqc hnyouv taux naaiv. Naaiv naaic jiex nyei bun mbuo weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh ceix jaa, Tin-Hungh liepc jaa daaih. Se gorngv oc, mbuo benx dorng jaa nyei mienh, mbuo maaih jaa nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mv gaengh dorng jaa mbuo oix mbuo nyei jaa hnangv naaiv. Mv baac mbuo dorng jaa nor mbuo naaic gaax mbuo nyei jaa oc, nyei jaa naaic hnangv haaix nor ih zanc naaic. Mbuo mv zuqc mienh gorngv taux oc, mbuo ganh hiuv duqv nyei, mbuo ganh naaic taux mbuo ganh oc. Mbuo nyei jaa naaic hnangv haaix nor? Kauv hoqc taux jaa nyei mienh, kauv hoqc taux Ging-Sou nyei mienh, kauv hoqc taux jaa nyei mienh gorngv mouz laanh mienh nyei jaa ndortv zuqc biei nzangh fai biei nyungc jaa. Mv deix four categories naaiv oc, benx jaa nyei mienh. Maaih mv deix biei nzangh jaa oc, mbuo mangc gaax mbuo se dongh haaix nzangh. Da'yietv nzangh jaa ninh mbuo gorngv heuc benx daic nyei jaa. Benx daic nyei jaa ninh gorngv mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv maaih hneiv aqv, ninh mbuo nyei maengc naaic. Ninh mbuo diev jienv ziangh hnangv, ninh mbuo mv maaih hnamv doic aqv. Ninh mbuo yiem oc, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, mv longc ziangh hoc jiu tong, zungv oix nzuonx biauv wuov nyungc fiem-fingx. Naaiv gorngv taux beiv douz nor, yie gorngv taux beiv taux zinh ndaangc mbuo, se gorngv taux jaa nor, mbuo gorngv Janx nyei waac hnangv nor njaaux taux hnangv nor mbuo mienh nyei oc. Beiv taux loz-hnoi mbuo mienh buov douz oc, buov douz yiem mbuo biauv wuov. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo nyei douz-taanx yaac daic nzengc mi'aqv. Douz naaic ninh mbuo nyei douz-nzauc oc, douz naaic mv maaih taanx, douz naaic mv maaih zieqc. Mv baac naaic douz mbuo buatc douz-taanx zieqc nzengc aqv, zengc deix saaiv yiem jienv wuov jorm deix nyei hnangv. Mv baac naaiv da'yietv nzangh naaic hnangv nor Janx gorngv oc, maaih nzangh jaa. Da'nyeic nzangh jaa ninh mbuo gorngv oc, da'yietv benx daic jaa, da'nyeic nzangh oix daic nyei jaa. Mv nzangh mienh naaiv ninh gorngv mv nzangh nyei jaa, ninh gorngv buangv nzengc zuiz yiem ninh mbuo nyei jaa. Buangv nzengc zuiz oc, maaih mv cing-nzengc nyei jauv yiem ninh mbuo nyei jaa, maaih mv luonx horngc jauv ninh mbuo jaa oc, maaih ziex nyungc drug, Janx gorngv longc in nyei jauv yiem ninh mbuo jaa, drug abuse fai ziex nyungc yiem ninh mbuo jaa, maaih gorngv baeqc nyei jauv yiem ninh mbuo jaa, maaih mborqv jaax, nzorng jaax, qiex jiez, mbuo buatc nyei oc. Maaih ziex nyungc nyei zoux nyei sic, zoux nyei jauv naaic baaic jaa-dingh nyei jaa. Naaic benx Janx nyei waac heuc destruction. Meih mbuo mv deix i hmuangv nor, meih jaa zoux hoic meih jaa, yie jaa zoux hoic jaa, mv nyungc jaa naaiv daic jienv mingh aqv. Daic jienv mingh nyei jaa naaiv nor beiv taux douz nor, hnangv mbuo buatc buov douz nor. Mbuo buatc oc, douz naaic ninh ndiangx-gaanx oc, ndiangx-gaanx nzengc aqv. Yiem mv guaax douz naaiv, yiem norm douz-nzorqc naaic mv maaih douz aqv. Douz daic jienv mingh mbuo buatc oc, maaih deix mv dien douz-taanx yiem ga'ndiev hnangv, douz daic jienv nzengc aqv, ndiangx-gaanx buov nzengc aqv. Yiem norm douz-nzauc liemh mv maaih siang-ndiangx-gaanx zorqv bieqc, mv maaih siang-ndiangx-gaanx dapv bieqc norm douz-nzauc aqv. Da'nyeic nzangc jaa naaic hnangv nor. Da'faam nzangc jaa benx longx nyei jaa. Longx nyei jaa naaiv oc, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc waaic sic. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun doic nyei, zinh nyaanh nyei jauv ninh mbuo yaac mv maaih sic benx, ninh mbuo mv maaih nzaeng jaax oc, yaac mv maaih gorngv oc, mv daaih gorngv maaih nzaeng jaax hnangv, ninh mbuo naaic maengc maaih mouz deic nyei, hnoi jiex hnoi naaic ninh mbuo yiem duqv nyei. Hnangv douz-nzauc beiv taux douz nor, douz-taanx naaic corc yiem jienv gu'nyuoz hiaangx deix nyei. Ndiangx-gaanx nzengc mi'aqv, mv maaih, mv baac douz-taanx naaic corc zanc siqv nyei hnangv zinh ndaangc mbuo ziqv hnaangx wuov nyungc douz-taanx nor. Douz-nzauc dongh nyungc mienh corc maaih naaic nyei, benx longx nyei jaa hnangv nor. Mv baac nzangc jaa naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh oc. Naaiv mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac haih maaih nyungc jaa nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jaa naaic, dongh da'feix wuov nzangc jaa, dongh mbuo oix mbuo nyei mouz deic mbuo zuqc mingh taux nzangc jaa. Da'feix nzangc jaa naaic ei Ziouv ceix nyei jaa, benx kuv nyei jaa, benx janx nyei maiv gau aac gorngv mv zeiz benx good marriage, benx great marriage, benx zoux longx nyei jaa. Ziangh duqv oc, mv nzangc jaa naaiv ei Ziouv ceix jaa naaic, ziangh duqv buangv, ninh mbuo jorm a'hneiv, ninh mbuo buatc doic naaic hnangv zinh ndaangc ninh mbuo kov hoqc buangh nor. Douz naaic hiaangx gorx hnangv mbuo buov douz nor, beiv taux douz-nzauc nor, hnangv duqv douz mbuo kov ziqv orv nyei ziangh hoc fai hnangv douz-nzauc mbuo kov buov ndiangx mv gaengh zoux haaix nyungc, zorqv ndiangx-gaanx an jauv douz da'jang zieqc jienv jorm gorngv nor, yiem fatv nor zungv haih buov zuqc mbuo nyei. Ninh mbuo hnangv nor hiaangx, ninh mbuo i hmuangv nyei jauv naaic hnangv nor jorm. Yietc douz naaic hnangv nor hiaangx oc, hiaangx taux weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo jorm hnyouv taux i hmuangv nyei jauv, ninh mbuo jorm hnyouv taux fu-sux jauv, ninh mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo jorm hnyouv taux nyungc-nyungc. Ninh mbuo laanh caux laanh maaih jiu tong, laanh ceix laanh, laanh maaih sic juangc jienv cuotv za'eix, juangc jienv fu-sux. Mv nyungc jaa naaiv kungx Tin-Hungh ganh haih ceix oc, kungx haih ceix weic zuqc Tin-Hungh nyei waac benx ninh mbuo nyei ndiangx-gaanx, buov taux ninh mbuo nyei maengc, buov taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih hnangv nor jorm taux daaih. Weic zuqc ninh mbuo, mv nyungc jaa naaiv jienv nyei bun ninh mbuo mangc taux. Mv nyungc jaa naaiv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. I hmuangv naaiv se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor hnamv Tin-Hungh oc, ninh mbuo se daaih haih maaih mv nyungc jaa. Gorngv taux mv nyungc jaa naaiv mbuo buatc taux yie gorngv taux norm waac-fangx oc. Maaih deix naaic maaih camv nyungc jaa, mv baac maaih deix hnangv nor ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh longc jauv oc, yie mbuo hiuv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv nyungc jaa naaiv jienv bun mbuo oc, jiez gorn naaic, yie gorngv mv deix jaa dongh ceix ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, jiez gorn oc zuqc maaih laanh hnamv laanh. Mv baac jiez gorn naaic mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, liuz mbuo se daaih haih bun mbuo nyei hnamv bun taux laanh oc. Mv baac bun ga'hlen nyei mienh naaic, jienv jiex ga'hlen nyei mienh naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, weic zuqc dauh mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, hnamv mienh da'nyeic oc. Haaix dauh mienh nitv meih fatv jiex oc, meih nyei auv meih nqox. Liuz se daaih njiec taux meih fu'jueiv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei hnamv bun taux dongh nitv fatv jiex mbuo nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv taux zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mbuo i hmuangv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo, ninh auv gorngv mbuox yie, Ei, meih die aac, ninh heuc ninh nqox oc, meih caux jienv yie hengx la'fapv guangc ga'nyiec. Liuz ninh nqox hnamv tong oc, Meih ganh hengx dongz fai ni? Meih ganh maiv doic fai ni? Oix zuqc yie mbienx jienv meih cuotv fai ni? Mv baac hnamv tong oc, zoux haaix nyungc meih heuc guangc la'fapv oc, liuz heuc yie caux jienv meih mingh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv oc, liuz ninh auv gorngv mbuox ninh, ninh naaic gaax, Hnangv nor meih caux yie oix yie caux meih mingh aac? Meih oix yie mingh naaic, yie ganh hengx jienv mingh duqv meih niaa. Meih haaix nyungc zuqc gan jienv mingh? Ninh gorngv, Yie oix bun mienh buatc gorngv mbuo corc maaih ziangh hoc i dauh yietc jauv mingh nyei. Mbuo corc maaih nyungc baav oc, i dauh yietc jauv mingh nyei. Mv zeiz ganh mienh mingh zoux ganh mienh nyei sic mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh nqox hnamv taux naaic, mv zieqv duqv ninh auv jaax-zinh, mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Ziangh hoc jiex mingh, ziangh hoc jiex mingh oc, ninh auv daic mi'aqv. Liuz nzunc nzunc ninh hengx la'fapv guangc oc. Nzunc nzunc ninh hengx la'fapv guangc ninh jangx taux feix duqv oc, feix duqv zinh ndaangc ninh hiuv duqv ninh auv jaax-zinh, feix duqv ninh hnangv nor, ninh longc ziangh hoc gorngv, longc ziangh hoc caux, longc ziangh hoc jiu tong, mv baac zaih mi'aqv bun ninh. Ninh guangc la'fapv ninh jangx taux, ninh guangc la'fapv ninh jangx taux. Mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei hnamv. Jiez gorn oc, ceix jaa ei Ziouv naaic, jiez gorn oc, yiem mbuo i hmuangv. Mienv nor ih zanc naaic ninh doix-dekc, mienv naaic ninh hoic. Se gorngv i hmuangv yietv maaih jauv oc, naaic ninh hoic. Ninh naaic hoic taux ziex doic mienh. Weic zuqc i hmuangv jiez gorn naaic hnangv nor. Naaiv jienv yie bun mbuo mangc taux oc. Yie oix bun mbuo mangc taux i diuc jauv. Da'yietv oc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh oc, mbuo zuqc bun hnamv bun mienh. Mbuo hnangv nor zipv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc oc, sienx Yesu nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh wuov jaaix jiex nyei hnamv. A'jang yie doqc bun mbuo muangx oc, 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh mienh oc, naaic weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Zoux weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh. Hnamv mienh naaic zeiz lorqc. Mv nzunc naaiv yie jiez gorn gorngv taux i hmuangv oc, liuz cingx daaih bun taux ga'nyiec. Se gorngv oc, yiem fatv jiex nyei mienh mbuo mv haih hnamv naaic, ga'nyiec mbuo gauh mv haih hnamv. Naaiv jien oc, mbuo hnoi-hnoi buatc nyei mienh mbuo mv haih hnamv naaic, ga'nyiec nyei gauh mv haih hnamv. Liuz jiez gorn oc, ih zanc ndaangc jangx zuqc maaih dauh zunh doz mienh ninh gorngv mbuox yie mbuo, jiez gorn mbuo haaix dauh hoqc taux hnamv nyei jauv, jiez gorn hnamv taux ganh nyei hmuangv doic. Jiez gorn hnamv taux fatv jiex nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv ga'nyiec mv jienv zeiz lorqc, mv baac se gorngv ganh nyei hmuangv doic maiv haih hnamv naaic, ga'nyiec naaic mbuo maiv haih hnamv. Weic zuqc hnoi-hnoi oc, meih mv longx haaix dauh bouh wuom daaih bun meih? Meih qiemx zuqc haaix nyungc haaix dauh daaih gorngv mbuox meih? Meih qiemx zuqc haaix nyungc haaix dauh tengx meih? Meih ganh nyei hmuangv doic oc, meih ganh nyei auv, meih ganh nyei nqox. Se gorngv m'deix naaic meih mv appreciate, m'deix naaic meih mv hiuv duqv jaax-zinh, meih hnangv naaiv hiuv duqv ga'nyiec nyei jaax-zinh. Naaiv jien nyei ninh gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih hnamv oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Mbuo haih hnamv weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh naaic, mbuo zipv longx jiex nyei hnamv. Ndaangc mbuo haih hnamv mienh naaic, weic zuqc mbuo duqv zipv hnamv liuz, mbuo cingx daaih haih hnamv. Mv nyungc naaiv oc, hnamv caux Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc jiu tong oc? Maaih deix mienh gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv caux Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc relation oc, maaih haaix nyungc jiu tong? Gorngv taux hnamv naaic, hnamv naaic, Tin-Hungh naaic hnamv nyei gorn nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv haaix nor? Weic haaix nyungc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, auv zuqc hnamv nqox, nqox zuqc hnamv auv? Maaih hnamv nyei gorn nyei mienh oc nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo naaic taux naaic. Haaix dauh oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, maaih leiz gorngv haaix dauh mv hnamv ninh mbuo auv, haaix dauh mv hnamv ninh mbuo nqox, mienh hnangv nor, haaix dauh mv hnamv auv, haaix dauh mv hnamv nqox, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mienh naaic hnangv nor, mienh naaic dongh fatv jiex nyei mienh yiem mbuo naaic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox oc. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc oix zuqc haih hnamv mienh. Mv daan hnangv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv zoux auv zoux nqox mienh jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc jaa haih hnamv ninh mbuo nyei auv, jaa haih hnamv ninh mbuo nqox. Weic naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo oix mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hnamv mbuo nor, heuc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo ziouc haih hnamv mbuo. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc taux 35 oc, Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc mbuo, meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx. Mienh haih hiuv duqv mbuo sienx Yesu. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, ga'nyiec mienh haih duqv hiuv duqv mbuo sienx Yesu oc, weic meih mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox oc. Naaiv oc, naaiv yietc nyungc jienv nyei. Naaiv naaic hnangv haaix nor benx siang-lingc oc? Siang-lingc se mv zeiz gorngv hnamv mienh hnangv ganh nor. Yiem wuov Lewi Sou 19 zaang 18 yiemc Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv baac yiem naaiv oc, Yesu gorngv yie bun diuh siang-lingc, laanh hnamv laanh benx siang hnangv nor. Siang nyei hnamv naaic siev nyei hnamv. Mv zeiz gorngv oc, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zic duqv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox puix duqv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic horpc duqv. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv naaic, weic zuqc mbuo siev mbuo nyei maengc hnamv ninh mbuo, weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv dauh liuz ninh siev ninh nyei maengc, mbuo yaac hnamv, mbuo yaac zuqc siev fih hnangv nyei. Siev ganh nyei maengc nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei oc. Janx nyei waac ninh mbuo heuc agape. Janx-Meiv Guoqv nyei waac naaic heuc unconditional love. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz dongh wuov pou-tong mienh gorngv taux nyei hnamv oc. Mv nyungc hnamv naaiv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo se daaih haih bun mv nyungc hnamv. Naaiv se benx oc, yietc nyungc gorn ceix mbuo nyei jaa. Gorngv taux gorngv ei Ziouv nyei leiz fai ei Ziouv nyei waac ceix jaa naaic, se gorngv mbuo nyei jaa oix benx dongh kuv nyei jaa, longx nyei jaa, dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa naaic, mbuo zuqc maaih mv nyungc hnamv. Mbuo zuqc maaih mv nyungc ceix i hmuangv oc. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv nyei auv hnamv yie, yie ziouc hnamv ninh. Nyei nqox hnamv yie, ziouc hnamv ninh. Mv nyungc naaiv mv zeiz hnangv nor. Mv baac benx siev nyei hnamv. Mv hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc, mv hnamv taux ganh duqv longx nyei jauv, mv hnamv taux ganh nyei jauv. Mbuo hnamv taux yie hnangv nor zoux weic nyei hmuangv doic, yie hnangv nor zoux weic nyei auv, zoux nyei weic nyei nqox. Naaiv benx siev nyei hnamv oc, sacrificial love naaiv hnangv nor. I hmuangv naaic benx ceix naaic yietc nyungc jienv jiex naaiv. Yie gorngv taux hnamv naaic weic zuqc hnangv nor. Mbuo mv hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Yie hnangv nor zoux naaiv hnangv bun yie duqv longx. Mv zeiz oc. Yie hnangv nor zoux naaiv hnangv nor bun nyei auv duqv longx. Yie hnangv nor zoux naaiv hnangv nor bun nyei hmuangv doic duqv longx. Yie hnangv nor zoux naaiv bun nyei fun-faqv duqv longx. Yie zungv gaengh maaih fun maaih faqv mv baac mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux naaic hnangv nor. Weic hnangv nor, se gorngv meih hnangv nor hnamv nor, meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux meih nyei maengc oc, meih se daaih haih hnangv nor hnamv bun taux mienh. Se gorngv meih hnangv nor hnamv nor, meih nyei maengc ganh nyungc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih nyungc hnamv naaiv benx dongh 1 Ko^lin^to Sou 13 nyungc hnamv. Yesu gorngv taux nyungc hnamv nor, mv douh ganh duqv longx, hnamv taux mienh nyei nza'hmien ndaangc, mv zeiz hnamv taux mbuo nyei nza'hmien ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, heuc nqox hnamv mbuo nyei auv. Ninh gorngv hnangv Tin-Hungh nor hnamv, siev nyei hnamv. Yesu Giduc hnangv nor hnamv oc, ninh siev ninh nyei maengc. Zoux nqox nyei mienh oc, zuqc hnamv mbuo nyei auv, siev mbuo nyei maengc. Fih hnangv nyei ninh gorngv taux oc, naaiv benx laengz ngaengc waac nyei hnamv oc. Naaiv benx laengz ngaengc waac nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv nor, mbuo se haih ceix jaa ei jienv Tin-Hungh za'eix. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux mbuo nyei jaa, mbuo ganh zaah taux mbuo jaa oc, mbuo benx dongh daic nyei jaa fai, aav lamh daic jaa fai, longx nyei jaa fai, mbuo oix dongh Tin-Hungh ceix nyei jaa. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv gunv mbuo nyei jaa dongh haaix nzangv oc, mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo oix mingh dongh Tin-Hungh ceix nyei jaa, Tin-Hungh liepc nyei jaa, Tin-Hungh nyei mouz deic nyei jaa, bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv oc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Laaix sienx Yesu nyei mienh oc, liuz da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc bun hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic se bun nyei hnamv oc. Hnangv nor hnamv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh hnangv nor hnamv oc, ninh nyei hnamv ninh biux mengh oc, yiem ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Ninh hnamv gorx mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz-mienh, weic mbuo zoux nyei zuiz, ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Naaic siev nyei hnamv, bun nyei hnamv oc, naaic bun taux mbuo hnangv nor. Siev nyei hnamv, biux mengh nyei hnamv oc. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, bun ninh Dorn hnangv nor siev ninh nyei maengc. Zuqc mienh tuiv wuov nzueih, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, mv baac ninh mv ko lo, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Naaiv jienv nyei oc, Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Hnamv gorx laengz siev maengc oc, weic mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo mv zeiz weic mbuo zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo puix duqv, mv zeiz gorngv mbuo ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv baac ninh ginv hnamv. Ninh hnamv mbuo. Mbuo nyei hnamv bun taux i hmuangv naaic yaac fih hnangv, oix zuqc ginv oc, mv zeiz gorngv zic duqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo puix duqv, mv baac mbuo ginv weic mbuo siev nyei hnamv. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz gorngv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx. Mienh zieqv duqv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, weic zuqc mbuo maaih hnamv bun taux mienh jiez gorn yiem mbuo nyei jaa. Weic naaiv yie se daaih gorngv oc, ei Ziouv nyei waac ceix jaa. Da'yietv nyungc ceix naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, laanh hnamv laanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv fatv jiex nyei mienh oc, mbuo mv haih hnamv nor, ga'hlen leih go naaic aqc duqv bun mbuo. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh mbuo mv buatc jiex naaiv gauh fatv aqc duqv bun mbuo. Yie gorngv eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux bun practical oc. Meih bueix jienv mv longx nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh bouh wuom bun meih? Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh zoux ndie-sai, ndie-sai ninh zeix nyungc ninh zorc ninh hiuv duqv nyei oc. Mv baac mbuo mv buatc jiex. Ga'hlen nyei mienh oc, mbuo mv buatc taux mbuo bueix jienv ziangh hoc naaic deix baav ninh mbuo mv maaih qangx daaih mangc mbuo. Mv baac mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox dongh daaih tengx mbuo caa mbuo nyei buoz, caa mbuo nyei m'nqorngv, mingh ziex wuom bun mbuo, tengx mbuo. Se gorngv dongh nyungc mienh meih mv haih hnamv oc. Dongh mienh ga'hlen nyei mienh, dongh meih buangh zuqc kouv naanc nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv. Dongh Tin-Hungh ninh yiem gorngv meih mv buatc jiex nyei, meih haih hnamv ninh mbuo, se gorngv meih mv hiuv duqv hnamv dongh meih buatc jienv nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiez gorn naaic hnangv nor, ninh gorngv taux naaic, jiez gorn yiem ganh nyei jaa liuz se haih liouc cuotv ga'hlen. Weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, liuz mbuo liouc cuotv daaih yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo jaa liouc cuotv taux ga'nyiec oc. Liuz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, liuz ga'nyiec mienh liuz se daaih mbuo buatc nyei oc, aengx guinh nzuonx daaih. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv oc, mbuo yaac zuqc bun taux ganh dauh mienh fih hnangv nyei. Mbuo duqv zipv nyei hnamv naaic, mv zeiz gorngv hnamv naaic, mv zeiz gorngv mbuo zipv liuz mbuo gem jienv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo nyei nyungc hnamv naaic, gem jienv, bingx mbueiz nyungc hnamv naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih naaic, mbuo mingh taux ndau mbuo gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun mbuo. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh siev ninh nyei maengc, siev ninh nyei hnamv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaic, Nor mbuo duqv nyungc hnamv nyei mienh oc, mbuo mv douh ganh duqv longx nyei jauv. Mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo hnamv taux dongh ga'nyiec nyei. E^fe^so Sou ninh gorngv oc, E^fe^so Sou 5 zaang 33 yiemc gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Naaiv hungh hec nyei oc, bun mbuo mangc taux i nyungc naaiv dongh dangh daaih dongh norm ziangh hoc oix zuqc zoux gong. Zoux auv nyei mienh oc, se gorngv mbuo haih hiuv duqv taaih mbuo nyei nqox hnangv mbuo taaih Tin-Hungh nor. Se gorngv Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc, ga'hlen nyei mienh naaic mv zanc-zanc tengx mbuo oc. Mbuo nyei nqox dongh zanc-zanc mbuo buatc jienv nyei, mbuo mv taaih ninh mbuo, mbuo fai taaih ga'nyiec mienh hnangv naaiv taaih Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, nqox oc. Mbuo mv hnamv mbuo ganh nyei auv dongh mbuo zanc-zanc buatc nyei. Ga'hlen mienh mbuo mv zanc buatc, Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc oc. Mbuo hnangv naaiv hnamv ga'nyiec mienh, hnangv naaiv hnamv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Naaiv se bun zien nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv naaiv zien nyei lingc dongh naaiv oc, oix zuqc dongh dangh zoux nyei bun mbuo mangc taux. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv, auv oix zuqc taaih mbuo nyei nqox. Se gorngv dongh dangh hnangv nor zoux naaiv, i nyungc zoux benx yietc nyungc jaaix nyei tipv oc. Yie gorngv taux naaiv deix baav mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nor gorngv taux naaiv oc, hnangv mbuo dapv nyaanh yiem wuov nyaanh lamz oc, hnangv bank nor. Nyaanh naaic zorqv mbuo dapv camv yiem wuov bank nor, mbuo maaih camv yiem wuov oc, zeiz hnangv. Mbuo dapv camv yiem wuov, mbuo maaih camv, hnamv mv baac hnangv nor oc, hnamv mv baac maaih hnamv nyei lamz nyei. Maaih dauh janx ninh kauv hoqc taux hnamv nyei jauv, ninh gorngv hnamv mv baac maaih hnangv hnamv nyei lamz oc, love bank. Se gorngv meih dapv hnamv camv yiem wuov nor, meih nyei hnamv naaic gauh maaih camv. Meih dapv zoqc nor, meih nyei hnamv gauh zoqc. Maaih ziex dauh naaic yiem ninh mbuo jaa naaic ninh mbuo dapv zoqc gormx fungc aqv. Diuh nyungc naaic ninh mbuo maaih qangx dapv camv gorngv, mv baac hnamv nyei camv naaic ninh mbuo zoqc nyei, ninh mbuo mv dapv yiem wuov camv. Weic zuqc meih hnangv nor dapv oc, dapv hnamv yiem meih nyei hnamv nyei lamz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux maiv zieqv hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic haih maaih sienx fim, yiem maanc sic haih maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic haih maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to oc, 13 zaang 4 yiemc taux 7 yiemc. Mbuo hnangv nor dapv hnamv yiem wuov hnamv nyei lamz oc, dongh naaiv oc. Mbuo oix mangc muonc deix taux gaax mbuo hnangv nor dapv oc, benx practical nyei jauv oc, benx gorngv mbuo hnangv nor zoux, i hmuangv hnangv nor zoux oc. Yie sienx gorngv mbuo dorng jaa lauh deix mbuo zoux camv haic, mv baac dongh mbuo kov dorng jaa deix mbuo haih zuotc jienv zoux. Naaiv mbuo haih dapv hnamv yiem mbuo nyei hnamv nyei lamz oc, weic zuqc mbuo oc, da'yietv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo bun hnamv bun taux dongh mbuo nyei jaa, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo haih dapv naaiv nyungc hnamv yiem mbuo nyei lamz. Zorqv mbuo dapv camv nor, mbuo buatc maaih camv jienv mingh oc. Zorqv mbuo dapv zoqc, mbuo mv maaih dapv nor, zoux doqc nor mbuo mv maaih aqv. Beiv daaih nor mbuo mv maaih, mbuo zorqv zorqv ga'naaiv nor mbuo zungv qiemx aqv oc. Da'yietv nyungc mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor ei Ziouv ceix mbuo nyei jaa oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc mangc mbuo ganh. Camv nyei oc, mbuo mangc taux, mbuo gorngv taux gorngv ceix jaa nor, mbuo mangc taux mbuo, o, feix duqv daix yie longc dorngc, daix yie feix duqv wuov dauh auv, feix duqv dauh wuov dauh nqox hnangv nor yienc hnangv nor yienc liuz naaiv, mbuo gengh maaih longx gorx nyei jaa mv fungc aqv. Mv baac naaiv mv zeiz hnangv nor. Da'yietv mbuo zuqc mangc gaax mbuo ganh oc. Mbuo mangc gaax mbuo ganh hnangv nor zorc. Mbuo naaic mbuo mv haih yienc mienh oc, mv baac mbuo haih yienc mbuo ganh nyei. Da'yietv mbuo yienc mbuo ganh, mbuo mangc taux mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie zoux daaih hnangv haaix nor, nyei maengc hnangv haaix nor, yie duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yie bun hnamv mienh nyei fai. Liuz mbuo da'yietv mbuo zorc taux mbuo ganh nyei maengc. Da'nyeic oc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac hnangv nor zoux oc. Mv daaih gorngv jiez gorn zorc mbuo nyei maengc hnangv. Hnangv yie gorngv nor, zorc ganh naaiv aqc jiex oc. Hungh hec nyei mbuo oix zorc mienh, mv baac i hmuangv naaic zorc ganh longx jiex. Liuz wuov zanc yiem mbuo nyei jaa oc, wuov zanc mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo nyei i hmuangv naaic mbuo buatc caux nyei doic. Mbuo mangc gaax mv deix mbuo nyei i hmuangv naaic maaih haaix nyungc longx nyei jauv. Maaih mienh oc, yiem ninh mbuo jaa naaic kungx mangc taux mv benx nyei sic hnangv. Naaiv, naaiv, naaiv zinh ndaangc yietc liuz yietc liuz hnangv nor, zanc-zanc hnangv nor kungx mangc taux naaiv oc, liuz mv buatc taux longx nyei sic, mv maaih ceix, mv maaih dapv hnamv nyei camv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei jaa. Maaih mienh naaic ninh mbuo maengc naaic kungx buatc taux hnangv nor, mv buatc longx nyei sic. Daaih hnangv nor weic zuqc baamh mienh nyei fiem-fingx hnangv nor, hnangv yie gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv nangc oix buatc mienh zoux longx nyei sic, mbuo kungx oix buatc mienh zoux waaic sic. Hnangv nyungc zeiv oc, meih dorng jienv jaa duqv 12 hnyangx oc. Meih auv zoux longx gorx ziex ziepc nyungc, mv baac meih jangx duqv oc. Mv baac meih auv zoux nyungc mv horpc meih hnyouv liuz, 12 hnyangx corc jangx taux. Maiv haaix dauh dorng jaa duqv 12 hnyangx oc, yie nor maah. Ziex hnyangx oc, meih mv longx bueix jienv ziex nzunc meih auv ziangh muonz caux jienv zueiz jienv ndau ga'hlen oc, meih jangx taux. Maaih nduqc nzunc dongh ninh zoux mv horpc nor, haaix zanc jangx taux naaic. Mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc jangx taux dongh longx nyei sic dongh zinh ndaangc maiv hnangv nor. Da'yietv yiem mbuo nyei jaa naaic hnangv nor, i hmuangv naaic zuqc maaih haaix nyungc fih hnangv nyei, zuqc lorz fih hnangv nyei sic daaih gorngv haaix nyungc longx nyei sic dongh mbuo buatc fih hnangv buatc caux nyei. Jiez gorn hnangv nor, mv daan hnangv, mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei jaa nyei jaax-zinh. Zoux auv nyei mienh oix zuqc zieqv duqv nqox nyei jaax-zinh. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc zieqv duqv auv nyei jaax-zinh. Fai gorngv auv nqox nyei jaax-zinh naaic jaaix haic, mv dungx mangc taux faix-fiuv sic oc. Mbuo laaic duqv gorngv faix-fiuv sic naaic mv jienv mv jaaix. Mbuo laaic duqv hnangv nor. Faix-fiuv sic jienv naaic jaaix. Mbuo jiu tong taux hnamv nyei jauv bun taux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic, faix-fiuv sic naaic jienv nyei. Mbuo lorz qangx oc. Hnangv maaih dauh baav mienh mbuo nqox baan naaic oc, mbuo mbuox mbuo auv, mbuo hnamv mbuo auv nor, maaiz biangh bun mbuo naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Huv, mbuo goiv maaiz naaic biangh ndortv nyaah hnangv naaic jaaix. Nqox baan naaic mbuo mbuox mbuo auv mbuo hnamv nor, mbuo hnangv nor zoux naaic, ninh mbuo gorngv, O, naaic mv zeiz mbuox yie mbuo hnamv. Mbuo oix mbuox hnamv taux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic, mbuo zuqc hoqc taux ninh mbuo. Hoqc taux ninh mbuo gorngv hnamv naaic hnangv nor jiu tong mbuox taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo nqox baan mbuo hnamv nor, mbuo gorngv buatc meih auv yiem ga'nyiec ka'lau jun meih mbuo nyei ndeic oc. Mbuo nqox zoux gong nzuonx daaih mv baac cuotv mingh ga'nyiec mingh oc, hnaangx zunv nyanc tengx ninh mbuo jun ndeic nor, mbuo gorngv naaic nyei nqox hnamv yie oc. Mbuo hnangv nor benx jiu tong oc. Yie mbuo mv guanh nor, meih jun ndongc haaix mv baac ninh mbuo gorngv naaic ninh gauh zoux, yie mbuo mv gorngv heuc ninh zoux. Mv baac se gorngv mbuo biux mengh mbuo hnamv bun mbuo auv naaic, caux ninh cuotv seix hnoi maaiz biangh bun jienv ninh fai nor, ninh gorngv, O, nyei nqox gengh hnamv yie, jangx taux nyei cuotv seix hnoi mv la'kuqv. Mbuo nyei cuotv seix hnoi, mbuo nqox baan naaic cuotv seix hnoi naaic mbuo la'kuqv, mv baac mbuo mv gorngv naaic ninh mv hnamv yie weic zuqc ninh la'kuqv. Yie gorngv nyei leiz naaic, mouz laanh mienh nyei fiem-fingx naaic mv fih hnangv. Mbuo nyei auv caux mienh nyei auv, mbuo nyei nqox caux mienh nyei nqox naaic mv fih hnangv ninh mbuo fiem-fingx. Mbuo jiu tong dapv hnamv yiem ninh mbuo nyei lamz naaic yaac mv fih hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh nyei auv, hiuv duqv mbuo ganh nqox, m'daaih hnangv zinh ndaangc nor. Naaiv dorng jaa mienh naaiv mbuo zuqc oc. Maaih deix mienh gorngv, O, zinh ndaangc naaiv dauh nqox naaic gorngv waac gaamh dauh. Yie yiem mv bung mbaengx, ninh yiem haaix bung mbaengx baaux nzung daaih gorngv daaih nyei hnyouv yuqc nzengc, zungv oix mingh mangc ninh aqv. Longc jienv yie yietc liuz mv gorngv oc, yietc nyungc. Mbuo dorng jienv jaa naaic mbuo mv horpc zuqc yienc oc. Dorng jienv jaa horpc zuqc gauh gaam, gauh hnamv. Naaiv yie gorngv taux mbuo, mbuo weic zuqc mbuo hnangv yie gorngv hnangv buov douz nor, mbuo buatc nyei oc. Maaih deix mienh douz zieqc jienv, douz-taanx zieqc jienv mingh oc. Liuz mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv oc, o, buatc douz-taanx daic jienv mingh nor, jaa deix ndiangx-gaanx oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo douz aengx hiaangx jienv mingh. Maaih deix naaic buatc douz daic jienv mingh nor, zorqv daaih nanv jienv nzopv ga'ndiev oc. Jaa nuih nuih nyei. Maaih deix jaa naaic hnangv nor. Buatc douz jaa daic jienv mingh nor, zorqv deix ndiangx-gaanx daaih nzopv ga'ndiev ninh nyei, ga'ndiev sai, deix saaiv naaic oc. Liuz douz zungv bun ganh daic jienv siepv jienv mingh. Mbuo zuqc hoqc jiu tong gorngv taux mv deix hnamv nyei jauv naaiv bun mbuo benx practice. Hnangv yie gorngv nor, mbuo dorng jaa duqv ziex ziepc hnyangx, maaih deix mbuo zungv dorng jaa gauh gox yie oc. Mv baac yie buatc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo haih ceix duqv bun mbuo nyei naaic mv zaih bun mbuo nyei, bun mbuo haih yienc deix jauv. Dorng jaa naaiv hnangv yie gorngv nor, mv horpc zuqc yienc mbuo nyei hnamv bun doic nyei jauv, mv dungx yienc dorh longx nyei sic oc. Zinh ndaangc yie jangx zuqc maaih deix mienh gorngv, mv gaengh dorng jaa ziouc gorngv waac gaam gorx, zanc longc ziangh hoc gorngv. Ih zanc dorng jaa daaih mv maaih ziangh hoc caux gorngv. Gorngv nyei jauv naaic gorngv haaix qiex yaac mv longx. Gorngv haaix qiex zanc-zanc ciouv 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 hnangv, weic zuqc mv zieqv duqv oc auv fai nqox nyei jaax-zinh yiem ninh mbuo maengc. Mv daan hnangv, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix yiem i hmuangv nor. Mbuo dorng jaa mv gunv ndongc haaix lauh baac zinh ndaangc mbuo kov buangh doic naaic hnyouv ndaauv gorqv. Yie naaic zinh ndaangc yie buangh zuqc meih naaic, nzunc baav yie taux daaih zuov jienv oc, fai mingh haaix ndau fai o mingh nyanc hnaangx nor doqc sou dorngx zuov jienv. Buatc ninh zaih deix nyei mv baac yie hnyouv ndaauv nyei daaih mv ko lo nyei. Ih zanc naaiv yie daaih buoqc zaangc coc nor, bieqc cie daaih nor, yietc naaic ti mv maaih zueiz jienv daaih ditv jienv cie zuov jienv loh, haiz hnyouv daaih haaix zanc haaix zatv gae haaix mangc jienv, mv maaih hnyouv ndaauv aqv. Mbuo dorng jienv jaa lauh naaic mbuo zuqc horpc zuqc jaa hnyouv ndaauv bun doic. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa coc naaic mbuo ndongc haaix hnyouv ndaauv bun mienh. M'dauh mienh mbuo hnyouv ndaauv gorx, buatc ninh zoux nyei sic naaic mbuo zieqv duqv mbuo, mbuo hnyouv ndaauv gorx. Mv daan hnangv, mv daan gorngv zoux hnyouv ndaauv, i hmuangv naaic zuqc zoux hnyouv ndaauv. Laanh, you know, like ceix laanh, laanh gapv jienv orn laanh nyei jauv, laanh zoux, you know, zoux nyei sic haih yuoqc laanh oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv. I hmuangv naaiv mv zeiz gorngv yiem naaiv dorng jaa liuz hnangv. I hmuangv naaic mbuo hnamv taux houx nqaang nor, mbuo dorng jaa yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo dorng jienv jaa yiem naaiv naaic, mbuo zornc duqv zingh nyeic oc, yiem tin-dorngh nyei zingh nyeic. Nyungc-nyungc mbuo duqv nyei i hmuangv naaic yiem tin-dorngh fih hnangv nyei. So mbuo juangc jienv hnamv taux houx nqaang mbuo zornc hnangv nor nor mbuo gauh hnyouv ndaauv, gauh hnamv duqv tong, gauh oix dongh diuc hnyouv zoux. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, zinh ndaangc yie gorngv taux gorngv waac jauv oc, yie mv hiuv duqv mbuo mv baac zinh ndaangc mv gaengh maaih unlimited, okay? Mv zeiz hnangv ih zanc nor maaih unlimited call oc, longc cell phone naaic duqv, longc haaix duqv oc. Mv baac zinh ndaangc yie caux meih kov buangh doic wuov, phone naaic jaaix nyei. Mv baac gorngv waac naaic doz deix waac gorngv bieqc gorngv cuotv, gorngv mingh gorngv daaih gorngv hmuangx nzengc, haiz maaih mueiz gorngv daaih dongh deix waac hnangv. Yie mv hiuv duqv ninh haiz maaih mueiz, maaih mueiz baac yie haiz maaih mueiz nyei oc. Yie daaih gorngv bieqc gorngv cuotv daaih dongh deix waac gorngv mingh gorngv daaih, daaih gorngv haiz maaih mueiz nyei. Ninh mingh taux ndiev horqc dorngh doqc sou nyei dorngx oc, yie mbuo horqc dorngh naaic jienv gorqv, m'jangc caux m'sieqv naaic mv bun gorngv waac, haaix dauh lengh cuotv liuz nyanc hnaangx dorngx, cuotv liuz nzoux lui-houx dorngx, cuotv liuz mingh buoqc zaangc dorngx oc. Nor mv gunv mbuo nyanc hnaangx oc, haiz yietc norm ziangh hoc nyanc, haiz ziangh hoc hnangv gorx, buatc mv gaux, yangh jienv jauv nzuonx taux jauv-caax, meih ganh mingh meih dorngx, yie ganh mingh yie dorngx, mingh jauv daaih mangc jienv mingh hnangv nor, weic zuqc mangc mv gaux. Ih zanc naaiv mbuo buangh zuqc nor, mv guen mv goux haaix jangx mv jaaix fai? Ih nor mbuo nyei auv zinh ndaangc buatc mv guen mv goux, buatc daaih meih taux biauv zungv gorngv, Ov, longx saah, bieqc biauv mingh meih nzaaux meih sin zoux meih sic fai oc? Meih auv zungv yiem jienv biauv zungv acknowledge, zungv zieqv duqv gorngv meih auv yiem biauv fai, fai zungv zieqv duqv meih nqox taux biauv daaih mv gorngv, Ov, zinh ndaangc nor mv zuqc gorngv zipv hnangv oc. Zinh ndaangc nor mv daaih gorngv block hnangv, buatc meih nyei doic yiem go daaih nor meih zungv hei gauh njiec jienv buangh ninh mbuo. Ih zanc naaiv taux biauv mienh bieqc mbuo zungv cuotv gaengh ndaangc daaih gorngv, Ov, longx saah. Yie gorngv eix leiz naaic mv zeiz zaih oc bun taux mbuo, mv deix naaic zungv benx practical. Yie ganh jangx taux yie ganh nyei maengc hnangv nor. Jiez gorn naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, mbuo zuqc bun hnamv mienh. Jiez gorn oc, yiem mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox. Mbuo hnamv taux naaiv oc, mbuo zuqc juangc jienv hlo yiem Ziouv, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv laanh ceix laanh hlo yiem Tin-Hungh. Naaiv jienv yiem mbuo nyei, se gorngv mbuo hnangv nor zoux yiem i hmuangv nor, da'hnangv zinh ndaangc mbuo kov buangh zuqc nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo buangh zuqc, yie sienx gorngv mv maaih dauh aapv mbuo longc dongh dauh mienh oc. Mv gunv hnangv nor baac ndongc haaix maaih nyungc dongh dauh mienh meih oix, dongh dauh auv meih oix, dongh dauh nqox meih oix nyei. Maaih nyungc ninh zoux nyei sic naaic yuoqc zuqc meih nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo jangx taux norm dorngx douz hnangv zinh ndaangc mienh diemv douz nor, hnangv buov douz, yie dorh mingh taux nor, i hmuangv dorng jaa hnangv buov douz nor, kuaaiv norm douz naaic yiem jienv ndiangx-gaanx zorqv jienv ziex nyungc an jienv oc, meih yietv diemv douz yietv zieqc daaih oc. Maaih nyungc oix zuqc diemv nyei, maaih douz oc, maaih flake douz se daaih zieqc. Meih gorngv maaih douz se daaih maaih douz-sioux nor, janx nyei waac gorngv aqv. Liuz mbuo nyei maengc jaa naaic daaih hnangv nor, maaih norm ziangh hoc naaic hnangv nor, maaih nyungc douz zieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc wuov dauh mienh mbuo oix mbuo longc daaih. Liuz wuov nzunc hnoi naaic mbuo hoqc taux mbuo nyei jaa ei Tin-Hungh ceix naaic, hoqc taux laanh hnamv laanh se benx yietc nyungc jienv jiex nyei, ceix mbuo nyei jaa, benx mbuo nyei gorn-ndoqv dongh ceix mbuo nyei jaa ei Ziouv nyei waac se benx hnamv. Hnangv yie gorngv naaic gaax mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang mienh, hnangv yie naaic taux mbuo nor, yie gorngv taux naaiv oc, maaih deix mienh nor ninh gorngv gorngv jiex, yie naaic gaax mbuo ziouc haiz gorngv jiex mbuox mbuo nyei auv mbuo nqox gorngv, nqa'haav laai jiex nzunc nor gorngv yie hnamv meih. Maaih deix gorngv, Ov, yie mbuo naaic gorngv naaic longx nyei sic oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh gorngv ninh hnamv mbuo. Hnangv zoux haaix nyungc mbuo longx nyei sic mbuo mv gorngv oc. Maaih dauh mienh ninh heuc daaih yiem dieh norm deic-bung oc, ninh gorngv zinh ndaangc naaic longx nyei sic nyei gorngv. Ninh gorngv longx nyei sic nyei gorngv, mv benx nyei sic gorngv. Yie gorngv hnangv ih zanc mbuo ninh oc, longx nyei sic zuqc mv duqv nyei gorngv. Mbuo zuqc gorngv yie hnamv meih. Maaih haaix dauh auv yiem naaiv yie mangc gaax mbuo sung buoz, mbuo mv oix mbuo nqox gorngv yie hnamv meih, corc ninh mbuo gengh zien hnamv mbuo nyei. Ninh mbuo mv zeiz nzuih gorngv hnangv, mv baac ninh mbuo maengc zoux ei jienv gorngv yie hnamv meih nyei, yie a'hneiv meih, yie laengz zingh meih dongh meih zoux nyei, yie a'hneiv meih benx nyei auv, a'hneiv meih benx nyei gu'nguaaz nyei domh mienh. Maaih haaix dauh auv yiem naaiv mv a'hneiv dongh mbuo nqox hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo? Mv maaih oc. Dongh nzang nyei auv naaic mv maaih haaix dauh hnangv nor. Weic zuqc haaix dauh auv hiuv duqv naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux hnangv nor, weic zuqc pou-tong mienh haaix dauh hnangv nor. Maaih haaix dauh nqox gorngv ninh mbuo mv oix ninh mbuo auv taaih ninh mbuo, tongx nimc ninh mbuo? Mv maaih haaix dauh nzang nyei nqox gorngv oc. Zorqv ninh mbuo auv gengh tongx nimc, gengh hnamv ninh mbuo nyei, gengh mbuoqc ninh mbuo nyei, maaih haaix dauh nqox mv oix naaic? Mv maaih. Douc nzang nyei naaic. Wuov nzunc hnoi hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo ziouc hiuv gorngv oc, mbuo ganh hiuv duqv nyei oc, nqa'haav laai jiex nzunc. Yie mv oix zoux mbuo nyaiv yiem naaiv heuc mbuo gorngv mbuox mbuo auv oc, fai gorngv mbuox mbuo nqox. Mv baac nzuonx mingh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo za'gengh hnamv mbuo nyei auv nyei oc, mbuo za'gengh hnamv mbuo nqox nyei mbuox ninh mbuo. Mv gunv mbuo haaix nor heuc ninh mbuo, mv baac mbuox ninh mbuo gorngv, Yie hnamv meih. Yie laengz zingh meih. Ndaangc oc, mv dungx hnangv maaih deix mienh nor, yie gorngv naaiv weic zuqc yie gorngv zaqc bun mbuo oc. Weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo qiex dangx mi'aqv oc. Ninh mbuo gorngv-baeqc nduov jiex daic oc. Yie hnamv haic meih, yie korv-lienh gorx meih. Jiex daic mv haih tengx dau ninh mbuo oc. Zorqv jiex daic haic jiez sin daaih gorngv mbuox ninh mbuo nor, Meih gorngv-baeqc hnangv, ziangh jienv haih gorngv yietc nzunc. Naaiv meih gorngv bun mienh muangx, nduov mienh. Yie gorngv zaqc bun mbuo, zorqv mbuo ziangh jienv mbuo gengh hnamv naaic mbuo mbuox nyei. Liuz zorqv mbuo mienh nzuonx seix mingh ninh mbuo muangx mv haiz mbuo, mbuo mv zuqc gorngv aqc duqv nyei oc, mienh mv zuqc mangc taux. Mv baac zorqv dongh dauh mienh ninh ziangh seix ziangh hoc mbuo gorngv mbuox yie hnamv meih nyei, nyei hnyouv gengh hnamv nyei, yie zoux nyei sic biux mengh yie hnamv nyei, naaic longx haic bun mbuo. Mbuo mienh waac gorngv daic hnyouv nqaai nor aqv. Hnangv nor, duqv zoux auv nyei mienh duqv nqox gengh zien hnamv ninh mbuo hnangv Tin-Hungh nor hnamv, siev ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo gengh mv maaih haaix nyungc hnyouv nqaai jiex. Zoux nqox nyei mienh naaic ninh mbuo qiex dangx oc, zorqv gengh maaih auv gengh tongx nimc ninh mbuo nyei, gengh mbuoqc ninh mbuo nyei, gengh hnamv ninh mbuo nyei naaic, mv maaih haaix nyungc daic ndongc naaic bun ninh mbuo hnyouv nqaai jiex. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei auv mbuo mv hiuv duqv gorngv, maaih camv nyei auv mbuo mv hiuv duqv haaix nor tongx nimc, haaix nor mbuoqc, maaih camv nyei nqox mbuo mv hiuv duqv haaix nor gorngv, mbuo haih hoqc taux. Hnangv yie gorngv nor, A'jang gorngv mbuox mbuo maaih laanh mienh wuov. Yiem mbuo nyei maengc naaiv camv nyei oc, Tin-Hungh longc m'jangc caux m'sieqv, you know, bun mbuo jiu tong, bun mbuo mangc taux aengx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem mbuo nyei hmuangv naaic jienv nyei bun mbuo oc, mv daan gorngv mbuo nyei fu'jueiv duqv mangc taux, ga'nyiec mienh duqv mangc taux. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv naaiv tengx duqv haaix dauh? Se gorngv deix hnamv nor mv zeiz tengx duqv mbuo naaic, yie fu gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac hiuv duqv tengx duqv mbuo se daaih mbuox mbuo. Pou-tong mienh naaic hnangv nor. Pou-tong mienh naaic hiuv duqv haaix nyungc longx nyei jauv, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx nyei, ninh mbuo gem jienv mv mbuox mbuo, bingx jienv mbuo. Gorngv taux naaiv mbuo maaih deix mienh gaeqv jou oc. Liuz dorh naaiv daaih gorngv, yie mv gaeqv jiex jou, mv baac yie haiz mienh gorngv aqv, mingh taux jiex jou lomc naaic, muoz-doic mv baac mv zeiz muoz-doic aqv. Haaix norm dorngx maaih jou ninh mbuo bingx jienv mv gorngv mbuox mbuo. Zungv jou hnangv, mingh gaeqv jou hnangv, mienh zungv hiuv duqv longx nyei dorngx maaih jou nyei, ninh mbuo zungv bingx jienv mbuo, mv mbuox mbuo mingh haaix ndau gaeqv. Hnangv naaiv yie zoux haaix nyungc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor ceix mbuo jaa naaic, zoux haaix nyungc mbuox mbuo gorngv hnangv nor zoux. Yie hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei mienh hnangv nor, yie se daaih mbuox mbuo. Mv zeiz nor yie hiuv duqv gorngv hnangv, mv zeiz Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv nor, hiuv duqv haaix nyungc longx haih ceix jaa nor, yie gem jienv mv mbuox taux mbuo oc, bun yie ganh hiuv duqv hnangv, liuz bun yie ganh duqv longx aqv, mbuo zuqc kouv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh oix mbuo mouz laanh mienh, mouz norm jaa, haih maaih nyungc jaa haih ceix jaa ei jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz bun mbuo haih duqv jaa dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa, ceix nyei jaa. Tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh tengx dorng jaa nyei mienh, hoqc laanh hnamv laanh, hoqc biux mengh bun doic. Se gorngv mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo zuqc maaih siev nyei hnamv. Hnamv benx nyungc dongh jiez gorn ceix mbuo nyei jaa yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv, da'nyeic nyungc mbuo maaih nyungc hnamv daaih mbuo siev nyei hnamv haih ceix mbuo nyei jaa. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux maaih mbuo nyei jaa oc, mbuo dongh haaix nyungc nzangc jaa, mbuo haih lorz qangx zorc. Mbuo buatc mbuo nyei jaa hnangv douz nor daic jienv njiec oc, zorqv deix ndiangx-gaanx mingh an jienv. Ndiangx-gaanx oc, Tin-Hungh nyei waac. Zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx an jienv zorc mbuo nyei, bun mbuo nyei aengx fingx jiez daaih, bun mbuo nyei douz aengx hiaangx jiez daaih yiem mbuo nyei jaa. Naaic mv zaih bun mbuo oc, mv daan hnangv. Se gorngv mbuo benx longx nyei jaa oc, gunv zoux jienv mingh benx kuv nyei jaa, dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa. Wuov nzunc hnoi nor mbuo naaic gaax, yie hnangv nor gorngv mbuox nyei auv yie hnamv ninh, yie hnangv nor gorngv mbuox nyei nqox yie hnamv ninh, yietc seix gorngv jiex nyei mv duqv gorngv. Hnangv nor yiem zuangx mienh nyei nza'hmien mbuo nyei mv gorngv benx haaix nyungc oc. Mbuo mv zuqc hnangv janx nor yiem ndau dorng zuangx qam doic fai yiem dorng zuangx zom doic fai mbuo mv zuqc hnangv nor. Mv baac yiem gem jienv nyei ziangh hoc mbuo haih gorngv mbuox mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv. Da'yietv mbuo longc nzuih gorngv oc, yie hnamv meih, yie laengz zingh meih, yie a'hneiv meih zoux nyei auv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo duqv auv daaih longc zuiz ziepc ziex ziepc hnyangx oc, mv gorngv jiex mbuox ninh mbuo auv gorngv yie a'hneiv duqv meih zoux nyei auv oc. Ninh mbuo auv yietc liuz haiz mv buangv hnyouv, mv duqv ninh gengh a'hneiv longc yie nyei fai? Mv duqv naaic zuqc mienh aapv daaih fai? Mv duqv daaih guaih longc jienv guaih yiem. Se gorngv mbuo gengh a'hneiv nyei oc, mbuo mbuox yie gengh a'hneiv duqv meih zoux nyei auv. Tin-Hungh liepc daaih bun meih bun yie. Da'yietv nyungc longc nzuih gorngv, da'nyeic nyungc oc, mv daan gorngv mbuo longc nzuih hnangv, mbuo longc mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux nyei sic oix zuqc biux mengh dongh mbuo gorngv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo nyei auv, yie hnamv meih oc, liuz dangh gorngv-baeqc nduov meih auv fai zoux nyei sic doix-dekc dongh meih gorngv nyei. Mbuo mv haih hnangv nor. Se gorngv mbuo gengh hnamv nor, mbuo zuqc zoux sic doix-diuc taux. Naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, longc mbuo zoux nyei sic gorngv mengh gorngv cing oc. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo gorngv fih hnangv. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuox mbuo jiex daaih yie wetv i hnoi hlauv oc, wetv nzengc nyei hlauv cuotv daaih. Yiem hnyouv jiez gorn yie hnamv taux yie gorngv, mbuo nyei maengc mv baac maaih deix naaic hnangv hlauv nor zuangx. Maaih ziex nyungc naaic hnangv hlauv nor zuangx njiec mbuo nyei maengc oc. Zuangx jienv ninh nor mbuo buatc ninh cuotv deix daic, cuotv deix daic nor mbuo mv wetv guangc, mbuo gaatv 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 liuz hauh gorn ndui ndui yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo oix gengh ndutv nzengc deix sic nor mbuo zuqc wetv. Wetv naaic gengh mv zeiz hungh hec oc, wetv ninh ziangh sin kouv. Mv baac mbuo wetv ndutv nzengc deix hauh gorn nor, dieh nzunc mv maaih hauh cunx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei jaa naaic hnangv nor, mbuo gengh zuqc wetv mv deix hauh cunx cuotv, zuqc baeng mv deix im nyei jauv cuotv yiem mbuo nyei jaa nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv yie gorngv nor, zuqc hnamv taux, zuqc mv daan hnangv oc, mbuo naaic gaax, mbuo ganh nyei maengc naaic, jiex daaih naaiv yie bun jiex haaix nyungc nyei auv, bun jiex nyei nqox, zoux longx nyei sic naaic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih ziex nyungc gorngv taux hnamv oc, maaih deix longc nzuih gorngv, maaih deix longc buoz zoux, longc zoux nyei sic, maaih deix naaic dongh mbuo bun nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh naaic bun ga'naaiv nor, funx hnamv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix naaic bun baac ninh mv gunv taux, mv baac mbuo ganh zuqc mangc gaax mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic mbuo hnangv nor biux mengh. Maaih deix mienh naaic mbuo gorngv naaic mv gaux bun ninh mbuo oc, mbuo zuqc zoux caux jienv. Maaih deix naaic mbuo zoux mbuo bun caux jienv, maaih ziex nzangh. Mv baac mbuo zuqc longc, mbuo zuqc longc ziangh hoc daaih hnangv mbuo hoqc taux, zinh ndaangc mbuo hoqc taux mbuo nyei auv oc, zinh ndaangc mbuo hoqc taux mbuo nqox hnangv nor, Mbuo longc haaix dauh longc, mbuo zaah taux deix mienh, zaah taux ninh eix leiz, zaah taux ninh fiem-fingx, zaah taux ninh douh zong, mbuo zuqc hnangv nor zaah gaax, mbuo hnangv nor zoux nyei sic bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo longc ziangh hoc oc. Yie hiuv duqv nyei, mbuo gox baan mbuo gorngv ziangh hoc, yie naaic gaax mbuo jiex daaih wuov, mbuo maaih haaix dauh zueiz jienv caux mbuo auv gorngv waac 1 mong nyei fai oc? Yie sienx gorngv zinh ndaangc dongh mbuo kov buangh mbuo nyei auv naaic, i buo mong mv baac mbuo gorngv duqv nyei lorqc. Lungh muonz zanc zungv mv duqv njormh zungv gorngv duqv oc. Meih diev duqv nyei, mv oix njormh, ih zanc nor oix njormh gorngv fungc aqv. Yie gorngv eix leiz naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo zuqc longc deix ziangh hoc jiu tong, longc deix ziangh hoc gorngv waac. Ih nor mv dungx gorngv hnangv yie gorngv nor, jienv nyei bun taux mbuo naaiv, naaiv mv zeiz gorngv taux bun mbuo hnangv, yie mbuo lunx baan fih hnangv nyei oc. Ih zanc nor mbuo gorngv oc, mbuo mienh naaiv mbuo ngorc. Yie hiuv duqv mbuo zoux auv mienh, zoux nqox mienh mbuo ngorc. Ngorc, ngorc hnamv oc. Mv zeiz ngorc hnaangx, ngorc hnamv. Mouz laanh mienh ninh mbuo ngorc hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zuqc ninh mbuo gorngv sieqv dorn yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo ngorc jiex haaix nyungc, ngorc hnamv taux dongh ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih, yie a'hneiv meih, yie a'hneiv meih zoux nyei auv, ngorc taux naaic. Starving for affection ninh mbuo gorngv oc, ngorc taux naaic. Zoux nqox nyei mienh ninh mbuo ngorc taux ninh mbuo auv taaih ninh mbuo, ngorc taux tongx nimc ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih longc qangx daaih bun mbuo nyei auv mv zuqc ngorc taux hnamv, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh liepc mbuo nyei jaa daaih. Mv gunv hnangv nor baac meih longc dauh auv longc dauh nqox naaic, Tin-Hungh liepc daaih bun meih. Tin-Hungh ceix daaih bun meih. Se gorngv Tin-Hungh ceix, Tin-Hungh liepc daaih nor, meih dorng jienv jaa oc, meih zuqc juangc jienv ceix, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie jangx taux zinh ndaangc yie ganh nyei maengc. Yie gorngv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo nyei hnyouv, mbuo biux mengh nyei hnamv, mbuo longc nyei ziangh hoc. Yie jangx taux naaiv maaih nzunc nor, nyei muoz-doic, New Year's Eve, siang-hnyangx hnoi nor, yie mbuo maaih dauh muoz-doic liemh mv hiuv duqv goiv taux Redding daaih. Mv baac yie caux meih gorngv jienv waac weic zuqc yie gorngv waac taux dieh hnyangx nor. Zinh ndaangc naaic meih gorngv waac taux dieh hnyangx nor, haiz jangx benx mienh lunx mienh haiz longx gorngv nyei. O, yie gorngv waac caux meih gorngv taux dieh hnyangx maiv loh nor, haih gorngv taux naaic. Yie gorngv jienv waac lauh gorx 1 mong 2 mong deix dorngx. Hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix nyungc mueiz. Daaih douz deix gorngv bieqc gorngv cuotv mv baac bun yie maaih mueiz nyei lorqc. Gorngv gorngv gauh liemh deix mienh taux daaih zuov lorz mv baac yie mbuo TU yaac mv maaih cell phone, korv-ziec nzunc mv haiz. Liemh nqa'haav 2 mong deix dorngx daaih, mbuo zoux haaix nyungc phone hnangv nor, yie gorngv waac maaih mueiz gorx, yie haih longc ziangh hoc ndongc naaiv camv daaih bun ninh, haih longc ziangh hoc taux naaiv hnangv nor. Ih zanc naaiv yie hnangv nor nyei fai? Gorngv biaa naaic ti, o, yie zuqc mi'aqv oc. Yie zuqc zoux naaiv. Zueiz daaih nyanc hnaangx, o, yie zuqc mi'aqv, nyanc, nyanc baac nyanc, japc japc nyanc baac hnaangx. Zinh ndaangc naaic yie mv oix nyanc mv baac zorqv camv ga'daaih ndui ndui nyei ndau, yie mbuo horqc dorngh naaic buffet. Weic zuqc yie oix zueiz jienv waac zorqv ninh buatc yie nyanc mv nzengc nor ninh mv haih mingh. Hiuv duqv? Liuz naaiv ninh zueiz jienv daaih muangx yie gorngv caux yie gorngv oc, gorngv lauh nyei. Bun ninh taux wuov zanc hnoi naaiv, o, mangc taux ziouc mingh zoux sou naaiv daaih nyanc mv nzengc, bouh guangc liuz tiux jienv mingh aqv, duqv buatc taux. Weic zuqc mbuo oix longc ziangh hoc caux gorngv dauh mienh oc, oix hiuv duqv ninh nyei eix leiz, oix caux ninh gorngv oix hnangv nor duqv longc jienv oc. Liuz za'naaic yienc mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, a'hnoi yie longc jienv dorng jaa liuz, ih hnoi jiez sin daaih buatc dauh mienh yienc mi'aqv. Buatc mv hnangv dorh yie longc dauh oc, weic zuqc a'hnoi gorngv waac nduov gaam, nduov suonc hnyouv, nduov hnyouv longx, nduov hnyouv ndaauv, ih hnoi jiez sin daaih buatc ganh nyungc mienh dauh mienh naaic. Longc daaih douz dauh mienh fai ni? Zoux haaix nyungc hnangv nor? Hnangv douz nor waan zieqc waan daic fai? Mv dungx hnangv nor. Dorng jienv jaa ndaauv mbuo horpc zuqc jaa gaam, jaa hnamv, jaa maaih siev nyei hnamv, jaa maaih korv-lienh nyei hnamv, jaa hnyouv ndaauv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv da'yietv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ceix mbuo nyei jaa ei jienv Tin-Hungh waac nor, Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oc, mbuo maaih jaa dongh wuov yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo hnangv mbuo yiem tin-dorngh nor. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv naaiv ei jienv naaiv zoux oc, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo nyei jaa hnangv deic nyuoqc nor kouv. Wuov nzunc hnoi mbuo ganh ginv oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh haih ei jienv Tin-Hungh waac ginv daaih dongh nyungc jaa, dongh maaih nyungc hnamv. Yiem naaiv biei norm buoqc zaangc yie njaaux taux jiez gorn ceix jaa yiem hnamv. Liuz maaih ziex nyungc oc, ceix jaa yiem fu-sux nyei jauv, ceix jaa yiem mbuoqc nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, hnoi-hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aac. Yie laengz zingh meih bun yie maaih yietc dauh tengx yie nyei mienh. Meih zeix wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo yietc dauh yiem norm deic-bung, yietc dauh yiem norm guoqv, mv baac Ziouv haih dorh yie mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Yie mbuo hnamv taux yie mbuo nyei auv, yiem yietc dauh yiem ziex norm dorngx, yiem ziex norm guoqv. Ih hnoi haih duqv longc jienv haih juangc jienv yiem naaiv, Ziouv aac, meih nyei en hnangv. bun yie mbuo gengh haih hiuv duqv hnamv dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei, bun yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei jaax-zinh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor biux mengh taux yie mbuo nyei hnamv, hnangv haaix nor haih siev maengc nyei hnamv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo ganh hiuv duqv yie mbuo nyei jaa se hnangv haaix nor nyei. Mv zaih bun yie mbuo, sorng mv gaengh dorng jaa nyei mienh, bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo oix zuqc maaih nyungc jaa, dongh Ziouv liepc Ziouv ceix nyei jaa, dongh wuov maaih orn-lorqc baengh orn nyei jaa. Dorng jaa nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zorc yie mbuo nyei jaa, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv, haih yienc yie mbuo nyei maengc daaih yiem naaiv seix zaangc, haih bun yie mbuo maaih orn-lorqc nyei jaa, haih ei jienv Ziouv nyei waac ceix jaa. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, weic zuqc ih ginv lungh ndiev maaih ziex nyungc waaic nyei sic, ziex nyungc orqv nyei jauv daaih hoic yie mbuo nyei jaa, daaih caeqv yie mbuo nyei jaa, daaih nyauv yie mbuo nyei jaa. Bun yie mbuo gengh haih sienx wuonv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh haih ginv, haih ginv oix benx haaix nzangc jaa yiem yie mbuo nyei maengc, oix maaih haaix nyungc jaa yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haih ginv duqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.